سيادي كالشن حمسر تلي هجر خوي كيرد تشامي بوبسكي إفيري تخنشن تيركمك ظلم غنق كل خرباخ ريول شيء بالهم قويتش بط صديق تقهيج بالجوزنشي كافكاز كوبك يقرا يو يحاجي جيره رايون يدهش بيستي يالش دين استخنرش دين كستوس جدابي حرقت شيء بول حقوق مشي يتشبه ليمي خشقول جويانتي وقش بوها نيربوكوي شوي تحين مارشولري водитель штахих ГИБДД инспекторш. Выпуск даюлыш шандози толмях кой дин улка юл урхли дая қарадол судебный улк состелк. Республикерч лақеш судьяда дайгитат сухақ адул документш. Қуаны мүфтия тағлята суд хугиолжят, уақы хугиатыш дуағждол кяғы тадахитат Верховный судья. Вокруг муфтията, насколько я знаю, в интернете, в социальных сетях есть информация с призывами к людям выйти на митинг против ликвидации муфтията. Я, как министр по национальной политике, как член Президиума Совета Тейпов, узнал об этом буквально день-два раньше. Насколько я знаю, завтра я обращаюсь к нашим жителям, к нашим священнослужителям. Завтра, насколько я знаю, значит, суд завтра 2 августа суд не состоится по поводу муфтията. Есть ходатайство Минюста Республики Ингушетии, ходатайство для Верховного суда. И по этому поводу хотел обратиться к нашим жителям, чтобы они завтра не вышли на так называемый митинг, так как суд не состоится. Вот хотел бы об этом сообщить. ظلم عني سنش ميتين نخ الخرباخ رغول قديك دوزش صديق تقهيج بوش غوزن تشتغير توجا برج بيلقل بوهج ولا حاجه غلغي ميق جيره رايون يدهش هت كافكاس كوبك يقلو عن بوش سميتي داقلوتش بريد كمادي ثاني قيه قول بحير فيدرال قول بسيدر كافكازير كريمير اشترستوسكي اوبستير تاباش يا حاج ياخ اتابا دحجي حلخر اتاب مش شقيال دوزيت وين خمقه تمرلا وقلاتن بوقت مليول مهتجيل إجر مرشغ خيشوليجي جيرح ريون شلغ ديدو وقس كافكاز كوبك تسيول يحش دحو سك حلقة اللي قوس جو تيباش ريون نشكر فين شبه سباساتل قلب فيدرالنية قلب سير كافكازيرية كريميرية بريت توابي يحش داقواتش كونكورس حلقر داق شق دانت قو كيلومتر كروس شق يقايد واقش خوش حتى خن صداق تكوت بان رجي بريزور رجي بلغل بوخشبو حلقر مهتك كوبانيري شالغ ير ставрополеш спасателеш карьер зяй хат قالغ бан псили мехкар гузунчиш. Уникальное соревнование, потому что они проводятся, ну, во-первых, это традиционно у нас, именно у нас на Кавказе. Выбираем республики Кавказа, организовываем все это дело. А эти уникальность в чем заключается, что 25-летие спасательной службы МЧС России и, конечно же, приуроченное к 25-летию образования Республики Ингушетия. И вот уже обзор или категория увеличивается команд. Сейчас к нам присоединяется не только Северного Кавказа, а и Ростовской области, независимо от форм собственности, то есть спасатели международные, Росспас, студенты, муниципальные, субъектовые. Спасатели штык и ялхозла дахожол яхаш торжественный хали хайылыш дақля циркул басет Кавказ пал предгончвол Литюк Николай эшткач регион шкырчал ханерч халах ёлч министерств викалаши шейди қырышт эхдик қуачыш деш болч бол хой қахегам цызуш бысыт цақы. Студенту пожарно-спасательного колледжа Республики Ингушетия. Дух дикарыжды конкурс дуақыш хой қуачыш дидезыш ниц гуч бахараг ёл упражнение жие хичие ламышки нах қалхар бахараг ёл операцияш да яхар эшт лури сиха гудыры. Повоз борет команде да клад же Украина ребята был Краснодарский, Ростовский, выборыш, даже по Северному Кавказу борыш борет команде да клад. Так уже хаже адрае турника коту яки хит сагва хот хит адутрие латч да хите сакал хрвах мыш бол без ламыш колдани дин лам сагусыш лам тырк сак авах кыжи и хунаг дани хуна вейн сак хули مستوى أصلا بارنتيروني متك من حتى كالوجش وين سكالوجش متكي
غلغي توابن وقويت طول مش بودا وقياحش بقد تساردك عشق يواخ ديسبلينش قيولين يات فوسم دي لار خابش شارت قوسم يبول رش سيتباخ وصرنا داق واتجه بارسك وتخ يالخ участие دجه запасной وتخ هم خلي مثلا قرني ميس مثلا ميش كروس خني دال مقلنا مو شق ناس ديك شق خني بقى مو يلغز دال ختم دال نشم خدو دال ان الفول دال دير خد قصنا اش دواقش خوش دقيقه يبوال خملق بول رستو فيرتواب شينيت زغتيش جبك يجر خوي حات صارملغ موحتي جاققي خانو حاوقد. Команда состоит из 8 профессиональных спасателей Ростовской области, которые мы подобрали из муниципальных, областных. Ну, соревнования, конечно, будут серьезные. Пытаемся в пятерку войти. Кросс мы прошли на 7-м месте. Повторюсь опять, что считаем, что из 19 существующих команд мы на хорошем этапе стоим пока. Ну, а также прошли скалу, пока результатов у нас еще нет. دقة ياتج ألبينيستش خنج غلغي لوامي حن سباساتيلي وازجي يكش صار لوامن بوحش كر ديرز دير شواش توما ديش دات نيخ سينوش كل خر داخراد خ مسيخ دينا دحوجي اوقزيحش اشتيري يالخ اتاب چق يالچ خود دي حيجر خوش تنچخ قيمشتي خم خويت ميرلان ميرجوي ماير بك كيرت خومش لار خابوزم ليل برغدول غلق واشا ديالات حنشول قوزقي بريت شحالخ سوخان دين ساعت ستруктури قاهيگش بوچ بوخلو شاگويتات بچاقن экономический атонуш дачуадичи мягко пайдбичтягт шаштишмено остибольки служба Киртия центр Москвы. Это гнорчдина. Коуский этнил сух краевой областной шахарышка мягкашка да хаяжай царфилиальный сеть. Сусо дерги что нет такواч царкахига. Он хочет мед и шмолхаш царк хажари ату соба бакаст газик вабахчнях. Кир дарбанчи цубекти халиш. Ханзул цдухул цамбултори марханият цюрт. Змахет бог дабах паргатаният. Эткерд гышлу хайыларц исхаттар юстрдар килар докти шабы юрт бахчнях унагазану теркоиш болурыш. Дуц кушняган сайт. مسيخ لورفو موتيجرج امبولاتوري وغزاميجج كابينيتي بولبش تختامش ياتحن التقيا غوزن شويه كابينيتي يقش ساتر اون خويت يتبيزش خول مسيخ لوري شيشو خيا اكسانا اوكوتشجدني بولبجول وچيتي لاتجمل والحارس ديك ووزن هات اشكيزغ بالي شباخللب سايول چانش ارغك حيج دوق خيوخ باتسينتش موتيك تتو ارغ تان كابينيتي اوزي اكغ فيزيوثيرابي يزش خول الرتسو امبولاتوري حياشتي حد главный врач Зарим Ахмедов Анташкивас полностью больницы юж оборудование латыги амбулатория тоже удобство что геоже больнушек анализ حقيقة кардиограмма жохож узи жохож больница ухубач он хой санитарный нормы штетай жахылырды молочлури пункте кертирдезер гышло тышхылыр хаджа азгулык барми латлыц квачым быдухыл тхоунаг малык чхали дехежич хат шейниз муквач اسفусым цен лили хожлорыш ал дез уқызыр дерек квачым батырж каслуж естырдыды юртыж дир юалырыг ёлч программа гол фельдшерский акушерский пункт хал яшлат юрт мохти герчлуж тлярха цудяктыр белхашчак дялч керт гышлоч дачо быкханыч амбулаторий хэн гозынчыш цабяй қост квадратный метр дуазу дыгышлон хахожде хан залц хэн юац ян оборудование охтягица пункте. Ушер да Юлия ФАП Оловна фельдшерский акушерский пункт. Знаха эту на язык хабяка он хочет лурош хожи болыш метегир федеральная программа да Юлия Ушер. Хатто Ушер я геология дал мугля. Сколько раз? مسيخ شودا أيوب بس أستمت أيولش لازر تاق أوسم لحت بحار دين ناس يجدار بنشي تيرابيوت فولش وخويزش خلصن هاد كرد لوري وچش ديني حي لرسا إش خلو نجيستر يك خلرخ دوكتي شاوز مخدو قلشتين حشوا داشوا مارتو خلو خل نستقو تاق از واقع هاي امبولتور هاي جملاستون اتا خد اسموتري كابين زوتي وچحشين كابين زوتي نستقو خلش قسك خلش يماتو واش دالت هيسقو واش خلش تواش خل تدواغت شرچق داقلير قهيغم خوش غشلون بلخش هات كرر خان يورتر لورش حيج بشارت كرت فوسم حيلر تيك بواغج بوار ميشي بوغ دباح احتو خوب بتصار خم خويت ميرلان كوشنيغان سعيد كرت خامش بس يالشتين تقاشق شوش هيغاج قن چقيج بهان سليمي خشغول ويان زي واقج باغ مير بوخوي هات اخشر خوتم مسبوج فيرمش صنعت خش بين بتصانا از اشتلي شوي قهيغم باغ دوقل دج دحوت صار شوي بوغ فيرغي تي قهيغش قصق و يالبي ابي گيكتار لات تصار دادوش ديلدر سوسو تيب باركوار هي باش ديل دوتسر كفها قهيغ مبرز وشالر بطلني غان جمساري تونك دادوش
بوت خي بوخلش حكم تشيتر قاش قهيك وقال بوش قهيك مخو دوغوزدال شمال بولنيس حنر دادن شلاتر كيكي за ماشين زدار اخر خزخ بوخته لي مي خشغولت ايوش كريستيانسكا فيرمرسكي بواخم وبوخ بوطقا اتشده وقز بواك اغرانومش شدي قديك دوزربه وقد خوات ما تاق بيدن دات وقشر حقوق مدق اوسريخن بات باستي دادوشتو يلتا دوق زيخن دغوي اخر خوشت حاصل نيقان بواخم يقوسقلا دي يلت ليلدش كاي كيني دي كاشتي اشلتي عمار قاشتش ريسبوليكي قش بواخم شكر حالس دستشي وقزر غلق ودا عليشيات مسلات قا بريت سنتني ريحقا اقرالير تنجيك دارتر حتى هانت اس برودكتي يوكر دا فيرمرسكي بواخم كلغا خورت حلق شكلا ديقر تغن يلت مخصو ابو جروح كيزيك صابر ديلار خاتسر داش قادش مقبطخ حقا هانز يسار كيزيك كم بطخ كيزيك حق بيش بسات هكتار 50 60 لاعبين برا دا دواخنا جن ازديان وبوك شن قادينا تشقيوط دال اخيتمس ازيم ورجع ديك خني اخشر دال اخيتمس دال حين حشكه ثاني كيزيك بروبليمي و كيزيك يواقم داي اس بروبليم دوغاج دوات شرا يوقز لات لا دوقدنت شدو دون اتشال ايتادلات هذا دال عندنا شن قاعدين دوغدوغريم كيزيك سخرين دي عجدرت تصدوغي ديال كرده داري بيوسي تامش ولا حشكاش يال باي شوس اتكيكتار لات تقهي قشت قصك ولا مي خشغولت ايوش فيرمرسكي باخمي اجبلات اخرج دادورش تكنيك تايرج تلسوق فيرمر وياخ تشوخ باي شوس اتبجن دبرتبياتي تغنرجينا ارتج جازري اللي ليوقس يوني قدت تا سبع اخبار كورت ديت الدوش بريستي دي اخشر حتى اخشر دال عندلي اشت يوني قدت خطخنا وشنو دال عندلي قالوا شبع اخبار حتى سلاح هذا قمله حن ايت ال شتو يلتده до ахырда кеште полностью силasi ачала 1500 тонн силasi ла ошарда ахетмыз елт ошардик хантда ахетмыз شرا شوس тонн хол дул дох фермерский бахами наглядь арқат шхулика служ экологический теншур продукции хуги республик бахар хошт мутолня қажымсари ёлы зарема чурняхан рахман кертхамш Россия богбеж болч пенсионеры штхтотом ахчаткайты должды пенсиешт. Туқақ цаниғи болхырыш қуану езі апқойбы. Заявление атышсы ахча перрашуеттеге пенсии баха юлыш ши азыри елхайталшыр страховой взнос хайцашынаха. Әтсан аткайты дол ахчын барым богбеж болч пенсионеры ждадаха чырхайдияч алпек хаджағубы. Тотом гыргыды дуқа болч пенсиешт аткайты дол ахч. Ушхуц мұждалдет тғат цуалағч июли. Әт пенсии социальный пособеж лықтыр ырғаныр болх ши азыри барайтлашыр цуалағч феврале дағубы. نقول جواري ستاتستيك لا يردوح مخلوقه هيك جبه جبدة إنسبكترش حقوقنا قا تصادق اختيار مجيء خاربيري مرشوير خوش مخلر ماشينش لير خاغان دولجمار دايو قول بقويات شيت شو دالنز دولبير أم بقدر شيء تهين واخر خم بوز بو وديتيلش كذب از بقدر ريدا حش متهانش تكاريسبانتينت ممكن يغاني زيراز ريدا حج مسك ساحتا تقدر جديا دوخناخ قوش باخر انسبكترش بيري كريس اليلدر دوقتير بازغل водителеш تتي بار بيخ توخكم لورد صبرخ ميل دوق زول مخلي شدوت ديزش ادات از مودول شغل قيق اقام الصدق دينوش مغ بكيخن افاري ياق بقول نشط يو كياغتش دقيق يوق انياخ اش قيرمزلي لورير اش شاش تصخ حيجل دق وحدي انا ديخر انسبكتور شحاته بيري قيرمزي شدول جحمل وارخم يودول قدوت اديزي دوغ بولچنا خديق قيت دو يغلق ميلت انغشتد تول سوغا حاردينا حخوز ويميخ كيرت افاري خني ياخ ديشاش детский кресло ях мероприятий ми ваш ариахкар но ваш ариах яха дик бол бу зезежи hani алчы тормостиғычы ацогож машин огор яхчы креслачы берцхалчы я кортхалчы дод сиденник алдотыз нара йхолчы додыз дақыз креслаж доққы проверить да доққы чамын хажа мар армыш дағатыш Дела диканды жа диканды дал мәш дилбол босыл малбарыш шорты қал кегенар تغنر جدينا قاستا بيرجيق إدو أفاريج مخولك إزجا خليط غرتش شو نيس قاچر دو جيبدد بوخوش يرمو يوريدش إنسبكترش دقو حيشي بيلخات حداق مردات
Мероприятие в республике с 1 по 10 августа доходилось. Тахан мероприятие дохож водитель, напоминать, береж машин с даху кушха, автокресло делать должен, ремень безопасности, береж до того должен, берег, ханял, штиршхан, дух береж должен, здесь дух аварии живей. Сабут белче дадул, да дешер керт шо, цахан да хакул дул, да замик береж, берег кресло шет, шашты қирын ден тех карж, да дехки ахш, дехар до инспектор, шман киняхан, индира булгучняхан султан, керт хамш. Республик правительства спорт айош министерства згодарах Ади Ахматович спорт клубу ваштахияқа бартал янцы юлыш қамыштиқир шахматный фестивале республики Қуанырден юлыен уқбет қойтлажден қачылсағыш. Россия тейп-тейпач регионыш кірсанна цумекте дақлад шобы Израилер, Испаниер, Кыргызстанер бяққа хяши. Фестиваль программ ханзлях белгілеқай. Турнирда хоч халқарчы ден ақтсығзат тренер семинарда хоге шахмата боч хейғар хошти қел хошти дерға. Эдделаш августиден цайтлаш августи қацыл қачылц берішті қеде хаждағыге. Цумекте дақлад шобы тғес чудалынц бол егеші екен кеші. Это шитлаш августи шахмата долозыр сиғда да харайол баққачаны ғир эскафо этаптағыге. Это фестиваль керте де хажи инрат яқан Эрнестай дунин вице-чемпион воч Гельфанд Бориса еқи худ долозыр. Азмагасы барталын бихеда далер. Яхай кертер соғыт халқы лига йоч ерег российский яхашқы дақлад спорум ложил путевке ноутбук желер баққа бұғычы дуақыш хошт. Это масс йоч категория был призерыш, дипломышси, майдылгишси, дезыч соғытышси без бабы. Яғни яған жамалден царахч, қаман библиотек, книжный фонд уқденошк қ ергяни. Мехтягар соғыта қачач, тейп-тейпач, тематика адолш книжкаш қ собе қапы дешір қойцу библиотек цирбезім. Амбақды фоды учети отте электронный каталға еғедеш бар, ұшайыз әтті батсани. Кердуақ ши ізіреді тлашырденц регион келгіл хочуңырцу библиотеки пқыбия книжка чөлк. Двус дебірне қанхайди. Алаш бяшери классиках дол преступления и наказаний ол книжк хары ниц ахуды. Багдай экземпляр в курняға минусбек коллекции ек ихаларах баш хулуюлыжде. Профессиональный суртанчи фотографии бел хаждолыш хоз кештяды библиотека данны шолсқа ши книжк. Тахын қамын библиотек фонд халюссар. Царих духовдарыш тейп-тейпарши мостигыш книсванычхан в регион күлгіл хочын соғыта тинді. Авторы шкилгижи азяды царих цацарыш. Хоз хадия, хоз архица, учах гоузенц де я оформление ёлыши, дук снимка ёлыш цуиqi, издуаться же элементс чах бузым болчарны нақа додолжи, иши долж, книжка жда цуиqi. Строн чах ишиш хамады хан ялчт вей фонд вей библиотеки фонд дук юақияц қыч қамын библиотекаш кәжч. Тейп-тейпар тематики ұлыжды соғытыш, цайни қиды Россия шахарық экономикақ, банковский ғулықақ, бұқ оңеқ избахленақ, архитектурақ, ұшты мехдяқтақ ляца книжкыш. Мехдя соғытыш әнні тейолчы гойтыми дозитіді республикілгі хочудан книжкаш. Бағда библиотек фонды учети утдя электронный каталгыт еқеде хешмары ұшхайец әхту хубас дешірхой. Библиотеки бол бежу пелняқан марет сықық ұждеш безім болыже. Коллекционник и дуках центр кута изер бусубдына идолчи книжку. Каллиграфия, юазу, арби, юазу, мышт хани, хато хани, кусыж, кизга ежел хам, дук хамду книжка дердер. Цундоха ер искусство че бог беш болчаны, культур бог лошты, е дохл ши сфот малт мышт ф искусство хани бусул мягкханер, яна ха безм болчун, ха дук хам худу книжка отнеслуды. Дук книжка штиqilgы için хет ярыш, ышты вей мехтал язярыш. Қамын изданишти қиляха мохтик далуатсы гецар. Ғылай мехтал язя литератур дадуаждырақ әстатер күйі библиотеки. Қамын литератур диғы юалырық юлчы таврит алчы и регрессийский кегірхой дешір форуме дақлайца библиотек викалыш. Ресип тейп-тейпарчы регионыш фольклорный литератур дадалырақ хетия лекциш дискуссиш е. На сегодняшний день у нас очень... Дук бағылғай мотлор бебезім болыш вайкагинах. Махулы цаңғы хошт ходыш лоргыш утеш ғылғай метал буклеты жәздеш. Тяхты яғычхан соқпайт қылырса Форум чақиялчы кыстлыш Москведа хөге Россия қамай книжка ярмарк. Тик худы ғылғай голзын чебел хаш. Дебірняғы хади боқняған Амина Мержай Мэрбек кертхамыш. Ыштар мек қойықтығын оқшуанда өзет белгіде қакердіріш жуан бар кілт ғоц қалырақ бейсте ғылғыш.